Ареспублика ақалақьқәеи араионқәеи рхадацәа рыҟаҵаразы атәыла азакәанԥҵара инақәыршәаны, дара ркандидатурақәа аизарақәа рышҟа инаишьҭуеит Аҳәынҭқарра Ахада. Рауль Ҳаџьымба Гагра араион ахадас Геннади Сыҷнаа иҟаҵаразы инаишьҭыз ажәалагала адгылара азыҟарҵеит араионтә еизара адепутатцәа. Аҳәынҭқарра Ахада иусбарҭа аиҳабы Даур Аршба аизара иалахәыз дырзаԥхьеит Геннади Сыҷнаа Гагра араион ахадас иҟаҵаразы атәыла ахада иусԥҟа. Аизара иалахәыз рҿаԥхьа дықәгылоу Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит, Гагра араион анапхгаҩ ҿыц ақалақьи араиони рҿы иҟоу апроблемақәа рыӡбара илшап ҳәа дышгәыӷуа, атәыла анапхгара рыцхраарала. Ҳаҭыр зқәу Гагра араион иаланхо ауааԥсыра, ҳауаажәлар зегьы. Ҳара иахьа аҳәынҭқарра ҳаргыларц ҳҭахызар, уаҩҵас аҳәынҭқарра ҭышәантәалан иҟаларц азыҳәан, уаҩҵас аҭагылазаашьа ҳакәша-мыкәша иҟоу ҳазхәыцны ҳхы мҩаԥаҳгартә еиԥш, ҳаизхәыцлароуп, ҳаицныҟәалароуп. Иҟоуп иахьа аҭагылазаашьа даараӡа имариам. Ҳжәҩахыр неидҵаны, ҳаидгыланы, иҟоу аҭагылазаашьа уаҩҵас иҭҵааны, ҳаицныҟәартә еиԥш ианаҳзыҟаҵа, ҳҳәынҭқаррагьы даҽа хаҿԥшрак аиоуеит, даҽа знеишьак ҟалоит. Ҳарҭ иахьа иҳацныҟәогьы Урыстәыла аҳәынҭқарра иахьа имҩаԥырго ацхыраарақәа даҽакала иахәаԥшны, даҽакала иазнеиртә еиԥш аҭагылазаашьа шыҟало агәра шәсыргоит. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба убасгьы иҭабуп ҳәа иеиҳәеит араион уаанӡатәи анапхгаҩы Заур Бганба. Иазгәеиҭеит иара иԥышәеи идырреи ҳаԥхьаҟагьы ахархәара шрызухо. Аизараҿ иқәгылаз Заур Бганба иҳәеит илшо ала инапынҵақәа шынаигӡоз. Ааԥхьара ҟаиҵеит араион анапхгаҩ ҿыц зегьы ивагылан аус ицырурц азы. Гагра араион администрациа ахада Геннади Сыҷнаа атәыла анапхгара изыҟарҵаз агәрагаразы иҭабуп ҳәа раҳәо иазгәеиҭеит араионтә еизара адепутатцәеи активи русеицура алҵшәа бзиа шаанашьҭуа. Уважаемый президент, уважаемые депутаты Народного и городского собрания, хочу выразить свою благодарность за оказанное мне доверие, постараюсь его оправдать. Присутствующие здесь руководители служб, актив города, жители района, мы все любим наш город, переживаем за него. Проблем много. Все проблемы мы, наверное, все прекрасно знаем они, в каких сферах. Поэтому ещё раз хочу подчеркнуть, только совместными усилиями мы можем справиться. Я надеюсь, что вы меня в этом поддержите. Геннади Сыҷнаа Гагра дынхоит. Уаанӡа Аԥсны аҳәынҭқарра ашәарҭадаратә маҵзураҿы еиуеиԥшым анапхгараҭаратә ҭыԥқәа рҿы аус иуан араион администрациа ахадас дҟарҵаанӡа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра.